Nitin Lalpa nena lendunna may nikhat chanchin shashil tura thupek kanni. Marka bung som paruk chang som pangaranga chang som pariat. Tin an nena kovel zong zonga kalula til siam zong zong nena chuan chanchin shahi shil ro. Aringa baptisma chang chu chandaminan omanga aring lau ero chu thiam lau changinan omang. Tin heng chin chiana te hian ring tu te chu azui zelang kapmingin ram huai ten not suak anga trong thar te in nan trong anga rul te kotinan la anga thina tur eng po in ma sela eng ma an ti lavanga dam lau te chunga an kot an ngat anga an dam zelang ati a Khovela Christian ring tu inti te zinga lamrik tampol berte zinga mi chu chanchin thathu hi ani ome chanchin thathu kan soirik tam viau ral hian engeni chanchin thatak chu ti hra chiang lau hi enge mozat kanom ni na langa chanchin tha chulal pa iswa krista thina le phuma a oma a thole thu hi ani lalpa iswan chandama kanom theina tura crossat lana namin tho sakatanga lau omani Thin khatsuan lalpa iswa tho shim shim hi chanchin tha ni nan ngaya Thin khat ero chuan thuthlung thara lekhabu masa palite mathaya marka luka johana te hi chanchin thani nan soi ve bokani ome lalpa iswa chuan kantana athia phuma om nale athole thu hi khovel zong zonga shil turin zirtir te kha thu ape ani chu chanchin tha thu chumi nan shia chuan ama lalpa iswa ringin athu pek angin an swal ngai damnan tuya nimphomin ama mingin baptisma an changanga atholena trompuinan tharau thianglim baptisma an changanga ti chuan chandam ani don ti min shil ani mi then khatin baptisma changlo chu chandaminan omlawang ati lova aring lo chu thiam lo chainan omang ati zo kalom anti a lalpa iswa ring tu chuan athu pek zomin an swal ngai damnan baptisma an chang turani a ama iswa ring lo chuan baptisma an chang don lova chungte chu chandam ani don lo ati na zo kani lalpa iswa na thu man som ro se